Bonochi, bonochi. Dios bendiciona bo ricamente. Bonochi y bon bini riba mi canal. Caminda nos ta reuni pa crece den fe. Cana den berdad y biba cu corashi pa Dios. Awe riba djadumingu, dia adoptá. Falta riba djasabra ayera, pero awe den nomber di Cristo Jesus nos a bini hunto un biaha mas pa nos por alabá, glorifiká i asina tambe sigui krese den nos fe. Bon nochi, bon bini riba mi kanal kaminda nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi Dios. Bon nochi, bon nochi, bon bini riba mi kanal. Kon ta bai? Dios bendiciona bo ricamente. Aki na riba mi kanal nos ta reuní tur dia pa nos por crece den fe. Kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Normal mi ta bai live riba djasabra, pero ayera pa motibu di kebrante di salú mi no a bai live i e ora ei nos a disidí nos a subi live un ratu awenochi pa nos por kompartí ku boso e palabra un ratu tambe den alabansa. Asina huntu e ora ei e siman nos a habriele. Ku alabansa i adorashon pa Dios i tambe pa nos por sigui krese den nos fe. Bon bini riba mi kanal. Bon nochi Sheina. Dios bendishona bo. Welkom. Awe riba un dia adaptá paso normal mi ta bai live riba djaluna, djarason i djasabra. Pero ayera pa motibu di kebrante di salud mi no por a bini live. Kurpa no ta bon bon ainda, pero nos di laga nos bai live djis un ratu tog pa huntu ku nos rumannan, nos amiganan riba live nos por adorá Dios un ratu asina i sigui krese den nos fe. Awe nochi. Mi kier a papia un ratu tokante di alabansa i adorashon. Pasobra hopi bia hende ta pensa ku sa ya kanta no per se ta algu ku tur hende por hasi òf no per se ta algu ku ta kumini tur hende hasi. Anto mi ke bisa bo amenochi ku no mester ta un kantante profeshonal pa bo por hisa bo alabansa manera un bolo dushi pa Dios. Tin diferente versíkulo ku lo mi menshoná awenochi kaminda e palabra ta bisa bo spesífikamente eigenlijk pa bo drenta i hiba bo alabansa pa Dios. Nos ta kuminsá e ora ei ku Salmo shen, versíkulo kuater. Salmo shen, versíkulo kuater ta bisa. Mi kurpa ta mal ainda, pero nos di nos ta bini tòg. Nos por kompartí ku boso un momento. Salmo shen, versíkulo kuater ta bisa, Drenta su portanan ku gradisimentu, drenta su tèmpel ku kantika di alabansa, glorifik'é, bendishoná su nòmber. Salmo shen ta bisa nos pa nos drenta Dios su portanan ku gradisimentu. I mes e orashon tambe ta bisa nos pa drenta Dios su portanan ku gradisimentu. Pa nos por yama Dios danki, pero alabes tambe Salmo shen ta bisa nos drenta e tèmpel ku kantika di alabansa. So e ora ei, gradisimentu i kantika di alabansa pa nos glorifiká i bendishoná nòmber di Dios. Amen. Dus e anochi di awe, awe djadumingu, promé dia di siman, siman nobo, Kaminda un luna nobo ta kuminsá mañan ku Dios ke, luna di sèptèmber, nos ta bai e ora ei un momentu den alabansa pa asina nos por drenta Señor su tèmpel ku gradisimentu i drenta ku kantika di alabansa. Amen. Bon bini un bia mas, bon bini na tur ku ainda ta drentando den e live. Nochi, welcome riba mi kanal. Kaminda nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Akinan nos ta kompartí e palabra den enkurashamentu riba djaluna, djarason i djasabra, awe un anochi adaptá pa motibu ku ayera nos no por a bai live. I nos a sinti boso falta masha hopi mes, nos di laga nos subi tòg un ratu asina pa nos por alabá un momentu huntu ku otro. Ok, nos ta kuminsá e ora ei ku esun ei mes, e dos ku ta tokando, laga nos laga nos kuminsá ku kanshon number dos. Bonochi tur ku ta pasando. Dios bendiciona bo Danica, welcome. Pero Señor Canción aki ta uno bunita cu ta bisa nos cu no ta importa si abo no alcansa haci oracion, pero tanten cu bo ta bataya un otro persona ta corda riba bo den oracion pasobra Dios mes ta pone bo riba nan corazon. Tin un persona den oracion clamando pa bo solucion. Tanten bo ta bataya y casi batambaya. Riba mi corazon tin un oracion pa Dios por trece un bendicion. Monta boso. Monta boso den bo situashon. Dilanti di su trono e ta konosí pa medio di orashon. E bida no ta duru, por parse ku no tin solushon. Pero Señor a ordená mas ku un persona pa kargá bo den orashon. Tanten ku bo ta batayá. Tanten bo ta batayá. I kasi batambalia Sin un persona di orashon Sklamando pa bo solushon Tanten bo ta bataya I kasi batambalia Mi corazón di un oracion pa Dios por trece un bendicion. No entrega, no entrega. Tranquiliza bo corazón, bo ta den mi oracion. Nos ta confia di e gran Manifestashon di Dios, no entregá, no entregá. Trankilisá bo kurason, bo ta den mi orashon. Tanten nos ta batayá. I kasi bata. Malia, sin un persona di orashon sklamando pa bo solushon. Tanten bo ta bataya i kasi ba ta malia. Pa mi kurason tin un orashon, pa Dios por trese un bendishon. Bon ta boso, bon ta boso, bon ta boso, bon ta boso. Aleluya! Laga nos keda kòrda semper ku nos no ta nos so. Den tur momentu, tur ora, Dios ta ei ku nos. Pero nos tin ku kòrda tambe ku nos tin un grupo di persona hopi bia ku ta hasi orashon pa nos. Tin bia sin nos sa mes. Tin bia un kolega, un ruman, nos mama, nos wela. Tin hopi hende ta hasi orashon pa nos i nan ta intersedé pa nos. Dus e ora ei bo tin ku sabi ku bo no ta bo so, bo no ta bo so den orashon, sino Dios mes. Ta pone bo riba kurason di un otro persona pa asina e persona aki por intersedé pa bo. Spiritu Santu ta menshoná bo den otro hende su orashon pa asina nan por intersedé pa bo. Amèn. P'esei ora ei nos ta sigui pa nos por verifiká na tur e kamindanan òf na vários kaminda, kaminda Dios ta bisa nos pa nos por drenta su trononan ku gradisimentu pa nos por kanta alabansa. Na Salmo 101, versíkulo 1, e ta bisa nos, Mi ke kanta di bondat i hustisia, kanta pa bo, Señor. Salmo 101, versíkulo 1 ta bisa nos, Mi ke kanta di bondat i hustisia, kanta pa bo, Señor. Ke men e ta bisa nos pa kanta. Anto atrobe mi ta bisa, mi ta keda ripití esaki pasobra e ta importante pa bo sa. No ta importá si bo ta kantante, si bo ta kantante profeshonal, si bo ta kantante di baño, si bo ta kantante di radio, no ta importá, bo kansion mester sali for di e profundidat di bo kurason. Bo kansion mester sali for di e lugá sekreto, e lugá bunita ku bo tin solamente wardá pa Dios. Anto ora ku bo kansion sali for di e espasio ei, No ta importá si e ta zona manera di Mariah Carey òf e ta zona di Vanessa djasa djadumingu anochi ku fèrkout, loke ta importante ta ku ora bo kansion subi na e trono di Dios pa e por risibiel komo un holó dushi, komo un alabansa puru, pasobra el a bini for di e profundidat di bo kurason. Amèn. Pasobra ora ei un biaha mas nos ta bai ku Number Técnico ta scroll pa mi wak e numbernan por favor. Gloria a Dios. Aha, nos por bai e ora ei ku number nuebe. Aleluya. Si nos ta bai e ora ei den alabansa. Honor y gloria na Dios. Aleluya. Nada no por comparar cu bo. Oh sí, mi Dios. Aleluya. Digno, bo ta Señor, bo ta santu, altu i elevá. Bo ta Señor, mahestuoso, Rei di tur rei, bo ta grandi, no tin manera bo. Bo ta Señor. Si bo sabi e kant'é ku mi te na bo kas. Proklama ku bo ta Señor. Di nos kurason deklará bo nos Dios. Bo ta digno, bo ta santu, bo ta grandi, mahestuoso Señor. I nos ta proklama ku no tin manera bo. Bo ta digno, mahestuoso Señor. Proklamá ku mi. Digno, Bo ta Señor, Bo ta santu, altu i elevá. Bo ta Señor, mahestuoso, Rei di tur rei, Bo ta grandi, no tin manera Bo. Bo ta Señor, nos ta proclama cu Bo ta Señor. Bis'é cu mi. Di nos curason declara bo nos Dios. Danki Jesus, bo ta digno. Bo ta santu, Bo ta grandi, mahestuoso Señor, i nos ta proklama ku no tin manera bo. Bo ta digno, Mahestuoso Señor. Aleluya, danki Hesus. Awe nochi nos ta canta di Dios su bondad, nos ta canta di Dios su husticia, nos ta canta pa Señor. Aleluya, danki Señor. Aleluya. Hopi bunita versiculo tambe. Abo so bo ta digno, bo ta santu, bo ta grandi. Mahestuoso Señor, i nos ta proclama cu no tin manera bo, bo ta digno, Mahestuoso Señor, bo ta digno, Mahestuoso. Señor, Señor, bo ta digno, mahestuoso Señor. Danki Señor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya, aleluya. Danki Señor. Asina mahestuoso Señor. No tin pa kompará kuné. No tin pa igual'é. Nos mester tur dia di nobo bini i kanta su gloria, bendishoná su nòmber, kanta kantikanan di gradisimentu, alsa nos bosnan na e shelu. Aha, akinan e ora ei nos ta bai na un salmo mas ku ta indiká nos pa nos por kanta alabansa na Dios. Aha, Salmo 47 versíkulo 6 ta bisa nos, Kanta salmo pa Dios, toka arpa. Kanta salmo pa nos Rei, kanta p'e. Mi ta kere bo san konosé e kantika aki. Nos tin un kantika antiano ku ta kanta, Kanta salmo pa nos Dios, toka arpa. Kanta salmo pa nos Rei, kanta p'e. Canta p'e! Esei ta Salmo 47, versículo 6. Ah, nos tin un cantica antiano di gospel cu ta zona asina. Pero asina e palabra ta bisa nos pa nos canta salmo pa Dios, toca arpa, canta salmo pa nos Rey, pa nos canta p'e. E no ta bisa bo si bo ta cantante, e no ta bisa bo si bo ta profesional, e ta bisa bo canta p'e. Canta p'e for di e profundidad di bo curason. Canta p'e. Ku tur amor, tur grasia, tur. Kòrda tur kos bon ku Dios a hasi pa bo. Kanta p'e ku gradisimentu. P'esei e ora ei, awe nochi nos ta kanta algun kansion, nos a halsa nos alabansa manera un holó dushi na trono di Dios. Amen. Anto e ora ei nos ta bai kanta number tres. Esaki ta un canción cu mi ta gusta di hopi antes. E ta un canción tambe cu un cantante local, Chantal, a canta na Papiamento. Hopi bunita. Ven Espíritu, ven. Haz lo que quieras hacer. Y derrama, Dios, una nueva unción sobre esta nación. Ven Espíritu, ven. Haz lo que quieras hacer. Y derrama, Dios, una nueva unción sobre esta nación. Abre los cielos, Dios, y derrama tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Danki Jesus. Dice, bin Spiritu, bin. Ven Espíritu, ven. Haz lo que quieras hacer. Y derrama, oh Dios, una nueva unción sobre esta nación. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Toma esta nación. Aleluya. Dice, toma tu posición, toma esta nación. Dejamos que abren los cielos, Dios. Toma esta nación, falta tu dirección, oh Señor. Tuma bo posishon, Señor. Tuma bo kreashon, o mi Rei. Abre los cielos, Dios. Danki, Hesus. Abre los cielos. Oh Señor. Aleluya. Danki, Hesus. Abre los cielos. Oh Señor. Toma. Tuma bo control. control, mi Dios. Toma esta nación, hace falta tu dirección, oh Señor. Danki Jesús. Toma esta nación que abre los cielos. Oh, sí, mi Dios, abre cielo y derrama di bo bendishonnan, Señor. No solamente riba nos kasnan, oh mi Dios, riba nos nashon, oh mi Rei, riba nos gobièrnu, oh mi Dios. Abri shelu, Señor, i laga ku awaseru di bendishonnan ta baha riba nos, oh mi Dios. Risibí nos orashon awe nochi, oh mi Dios, manera un holo dushi, Señor. Laga nos orashon subi na shelu, o mi Dios, i abo lo baha bendishon riba nos, o mi Rei. Danki, Hesus. Oh, sí, mi Dios. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria. Abre los cielos, Dios, y que caiga tu lluvia de gloria aquí. Ven Espíritu, ven. Haz lo que quieras hacer. Danki Hesus. Risibí gloria, risibí honra, o mi Dios. Nos ta sigui ku e salmonan. Kaminda Salmo 104 ta bisa nos, 104 versíkulo 33. Salmo 104 versíkulo 33 ta bisa nos, Mi ke kanta pa Señor henter mi bida, kanta alabá mi Dios, tanten ku mi tin bida i rosea. Mi ta ripití, Salmo 104 versíkulo 33 ta bisa nos, Mi ke kanta pa Señor henter mi bida, kanta alabá mi Dios, tanten ku mi tin bida i rosea. JDR, Dios bendishoná bo. Welcome, welcome den nos live awenochi. Welkom na kada un presente den nos live awenochi. Aki na riba mi kanal nos ta bini huntu, nos ta reuní pa krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Mi ta live riba djaluna, djarason i djasabra normalmente, pero ayera pa motibu di kembrante di salú mi no a bin live. Anto mi a disidí dor ku mi a sinti boso falta, so ta fi djarason nos mira otro. Mi di e ora ei laga mi bin live un ratu awe. Pa nos por alabá i adorá Dios huntu manera nos ta hasi riba djasabra. Anto, ainda e kurpa no ta shen shen, pero mi dia esaki den nòmber di Kristu Hesus, nos ta bini huntu, nos ta subi nos alabansa manera holodushi, anto Dios ta baha sanashon pa nos. Amèn. Amèn. Entonces e ora ei, awenochi, nos ta nos ta konfirmando kamindanan ku Señor a bisa nos den Su Palabra pa nos por kanta alabansa na dje, pa nos por kanta salmo na dje, pa nos por Kanta i alab'é. Kanta di su bondat, kanta di su hustisia. Asina pa nos kanta alabansa na dje. Anto e no a bisa pa si bo ta kantante òf nò, e ta bisa abo, kreashon di Dios, yu di Dios, persona ku a risibí Kristu komo su Rei i Salbador, kanta alabansa. Kanta alabansa na mi. Tanten ku bo tin bida, tanten ku bo tin rosea, kanta alabansa na Dios. Amen. P'esei ora ei, awenochi nos a bini huntu pa nos por kanta nos alabansanan na Dios, pa nos por subi nos alabansanan manera un holodushi na trono di Señor. Um, na nos wak, ki mas nos tin? Nos tin uh, number 14. Number 14. Aha, canta number 14. Esaki tambe ta un canción cu ta hopi pega na mi corazón. Ah, por cierto, ayera tabata aniversario number 10 di 10 aña cu mi a bautisa, cu mi a ricibi Cristo como mi Rey y Salvador. Realmente, despues di 30, 30 y pico aña cu mi tabata tur dia den iglesia, mi a ricibi Dios. Pero nos ta canta djes mi ta conta bosan un mas. Dios di ehérsitonan, ken manera bo? Den e kongregashon grandemente temí, Bo trono, o Dios, bo a edifiká, Bo fieldat ta rondoná mi i mi por deklará. Ken den e shelunan por kompará ku bo? Den manera bo. Den e kongregashon grandemente temí, Bo trono, o Dios, bo a edifiká, Bo fieldat ta rondoná mi i mi por deklará. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Danki Hesus. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Danki Hesus. Tur honor i gloria na Dios. Canción aki ta unu hopi pegá na mi kurason. Ken den e shelunan por kompará ku bo? Dios di ehérsitonan, ken manera bo? Den e kongregashon grandemente temí, bo trono, Dios, bo a edifiká, bo fieldat ta rondoná mi i mi por deklará. Den e kongregashon grandemente temí, bo trono, Dios, bo a edifiká, bo fieldat ta rondoná mi i mi por deklará. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Danki Señor. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida? Danki Señor, bo maravianan. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, paso bo ta fiel. Bisele, bo ta grandi, Señor. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo. Danki Hesus. Dios ta fiel. Y esta bonita, Jeremías 29, 11. Danki Señor. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubida bo maravianan? Danki Hesus. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Danki Señor. Kon mi por lubida bo maravianan? Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, Señor. Paso bo ta fiel, o mi Rey. O sí, Señor. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, Mi ta adorá bo, paso bo ta fiel. Danki Señor. Señor ta fiel. No tin niun pa kompará kuné, o mi Dios. Danki Hesus. Paso bo ta fiel. Paso bo ta fiel. O si mi Dios, paso bo ta fiel. Paso bo ta fiel. O si mi Dios. Danki Señor. Aleluya. Tur honor y gloria na Dios. Danki Jesus. Danki Señor. Aleluya. Danki, danki Señor. Mi a bisa anteriormente, promé ku mi kanta e kanshon aki, ku e ta un kanshon ku ta hopi pegá na mi kurason. Ayera, 30 di ougùstùs, mi a hasi eksaktamente dies aña riba kual mi a boutisá, kaminda ku mi a entregá mi bida na Kristu Hesus. Realmente, paso, mi a bisa kaba, nos tur ta kreashon di Dios, pero ta momento ku abo a proklamá, bo kere den bo kurason i proklamá ku bo boka públikamente ku Kristu ta Señor i ku bo ta risibié komo Rei i Salbador, den e momentu ei bo ta haña e posibilidat pa bira yu di Dios. Kaminda bo ta pidi Dios pordoná bo, arepentí di bo pikánan i bira lomba pa bo pikánan, na e momentu ei bo ta bira yu di Dios. E ora ei bo ta aseptá Kristu komo bo Rei i Salbador. Pues, dies aña pasá mi a hasi esei, anto hendenan ku konosé mi for di mi hubentut òf for di mucha sa ku semper mi tabata parti di iglesia, semper mi tabata parti di misa, semper mi a kanta, semper mi a sirbi, semper mi a yuda, semper mi a duna. Pero realmente, dies aña pasá realmente despues di biba hopi aña di engaño na mi mes, eigenlijk, kaminda ku bo sa bo ta skohe pa hasi kosnan robes, bo ta skohe pa bo biba otro, bo ta bo ta biba dòbel bida esei yama eigenlijk. Kaminda den kara di hende bo ta un persona rekto, pero eigenlijk bo no ta. Awor dies aña pasá den e momento di mas kibrá, den e momento di mas kaminda ku mi tabata tin mester di Dios mas tantu, mi a realisá ku mi mester laga lòs for di e kosnan di pasado, for di e hábitonan di pasado ei i entregá mi bida kompleto na Dios, realmente permití Dios drenta, transformá mi, kambiá mi, restaurá mi, trese mi bèk na lokualnan ku El a yamá mi pa mi ta eigenlijk, pa mi por kana den mi yamada i kumpli ku e plan i e propósito ku Dios tabata tin pa mi bida realmente. E ora ei, dies aña pasá, 30 di ougùstùs, e ora ei mi a boutisá. Mi a entregá mi bida, mi a dera mi bida bieu i hata mai un bida nobo den Kristu. Kaminda mi por a kuminsá di nobo ku Dios, kaminda mi por a a konosé Dios íntimo i personalmente for di e tempu ei. Mi ta bisa kosnan grandi ta un kansion ku ta pegá na mi kurason pasobra e tabata ministrá na mi kada momentu, pasobra e ta bisa pasobra Dios ta fiel, no pasobra mi meresé, no pasobra mi a traha duru p'e, pasobra Dios ta fiel, mi sa ku e tin kosnan grandi prepará pa mi bida. Anto e ta bisa nos na Jeremias 29 diesun ku e e sa e plannan ku e tin pa nos, plannan pa prosperá nos ku un futuro i un speransa. Anto e ora ei nos por plania kuantu ku nos ke, nos por ke yen kos, pero nos ta plania, pero e palabra final ta di Dios. Dios ta disidí e ora ei, no, pasobra abo tin bia bo ke un rosa, bo ke un flor, pero Dios tin un bòshi di rosa pa abo ku shen sinkuenta flor den dje, pero abo ta pensando akinan, klein, den bo mes. Un kos ku e palabra ta bisa nos, mas di loke bo por pensa òf imaginá, esei ta e lokual ku Dios su plannan ta pa ku nos bida. P'esei e ora ei, den selebrashon di mi aniversario dies, den kual ku mi a boutisá, mi a entregá mi bida, mi a dera mi bida bieu, entregá mi bida na Kristu Hesus, e manera e palabra ta bisa, e persona ku ta uní ku Kristu ta un kreashon nobo, Tur kos bieu a pasa bai, ata tur kos nobo a bini, tur kos nobo a yega. Esei tabata pa ami dies aña pasá. Awor, mi kier enkurashá bo pa tur dia di nobo bo buska di Dios. No ta importá si ta sinku minüt bo tin, dies minüt bo tin, diesinku minüt bo tin, un ora bo tin, dediká esaki na Dios. Lesa bo palabra, hasi orashon, bai serka Dios, bai den un lugá skondí te patras, hasi orashon, yama Dios danki, hisa bo gradisimentu, laga bo bo alabansa bai ariba, skucha alabansa. Nos tin masha artista mes lokal ku ta kanta kanshonnan masha bunita mes di alabansa, ku si no ta no ta spañó ta bo kos, no ta ingles ta bo kos, na papiamentu nos tin kantikanan de sobra pa bo por alabá huntu kuné, pa bo por hisa bo orashon na Dios. Entonces e ora ei mi ke enkurashá bo, mi por bisa bo ku den e último dies añanan aki tabata tin ups, tabata tin downs, niun no tabata Dios su falta, tur tabata Vanessa su falta. Pasobra ora ku bo ta sinti ku bo ta alehá di Dios, ora bo ta sinti ku Dios su presensia no ta serka di bo, bo tin ku kòrda pa bo chèk bo mes. Bo tin ku kòrda pa bo wak bo mes. Dikon? Pasobra Dios no a kambia. Dios a keda e mesun kos. E ta e mesun kos ayera, awe i mañan. Señor no a kambia, e no a schuif, e no a move, e no a bai. Esei ta nifiká e ora ei ku ta abo a move, abo a schuif. Kisas bo no ta dedikando bo mesun tantu tempu mas na hasi orashon. Òf bo tin un tiki schuldgevoel pasobra bo a faya un kaminda anto bo no a bai bèk anto pidi arepentí pidi Dios pordona bo. Awe mi ke bisa bo, no ta importá ta kiko, si ta algu ku bo a faya ku Dios òf no, bai bèk. Sinti bo bèrgwensa, arepentí, bai na pia di Hesus, pidiel e pordona bo i bai bèk. Bai bèk den bo relashon ku Dios, pasobra atrobe e Palabra ta bisa nos ku no tin nada ku por separá nos for di e amor ku Dios a mustra nos pa medio di Kristu Hesus. Anto e ta menshoná hopi kos, nada ku Dios a krea, nada ku ta eksistí, nada pa bin, nada di pasado, nada di futuro, nada mas haltu, ni e lugá di mas ariba, ni e lugá di mas abou, nada no por separá bo for di e amor ku Dios a mustra nos pa medio di Kristu Hesus. Amen. Dus awe mi ke enkurashá bo, si bo ta sinti some type of way, bai bèk serka Hesus, bai bèk na pia di Hesus, bai bèk serka Dios. Permití Dios pordoná bo, permití Dios restourá bo. Atrobe, no ta eksistí nada ku bo por hasi ku por laga Dios stòp di stima bo. Amen. Abo tin ku bai serka Hesus, bai bèk na bo promé amor, bai bèk i permití Dios ta Dios den bo bida. Amèn. E ora ei nos ta bai un kansion mas ku ta number ocho. Nos ta bai un kansion mas ku ta number ocho. Esaki tambe ta un kansion ku e mes ta papia pa su mes. Kansion ta bisa Dios ta e mesun Dios. E ta mesun Dios ayera, awe i mañana. Aleluya. Danki Señor. Danki Jesus. Danki Señor. Recibi tur gloria y tur honra, o mi Rey. Danki Jesus. Amen, amen, amen. Aleluya. Cielo y tierra lo pasa, bo palabra lo queda. Creador di tur cos completo y bon. Danki Señor. Tene keda bisa kinan nos por cambia y faya. Stop di stima y rabia. Cambia pa nos. Danki Señor. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a kede mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos i bo amor a kede mesun kos. Sí. Danki Señor. Si bo ta kere ku Dios ta e mesun Dios ayera, awe i mañan, skibi Gloria Dios den chat. Amen. Shelu i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos perfekto i bon. Nos por kambia i faya, stop i stima i rabia. Bo amor si no ta cambia pa nos. Aleluya, gloria a Dios. Nos di ayera, awe y mañan. Nos di nos bida den bo amor no a cambia. Dios di ayera, awe y mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a cambia. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan ta e mesun cos y bo amor a keda e mesun cos. Dios, bo no a cambia, bo a keda consistente. Aleluya. Sí, Señor, e mesun Dios ke tu bai. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Aleluya. Dios bo no a cambia, Dios bo no a cambia. Señor ta fiel, aleluya. E mesun bos, oh, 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 e mesun bos. Oh, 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 e mesun Dios. Oh, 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 e mesun bos. Oh, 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 e mesun Dios. Oh, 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 e mesun bos. Oh, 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 e mesun Dios. Oh, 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 e mesun bos. Oh, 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 e mesun Dios. Danki Señor. Danki Señor ku e ta e mesun Dios. Ketu bai. Su promesanan mesun kos. E palabra e mesun kos. Aki den Señor ta mustra nos. Aleluya. E mesun kos. Aleluya. E mesun Dios. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan t'e mesun kos i bo amor a keda e mesun kos. Dios bo no a cambia, bo a keda consistente. Bo promesanan t'e mesun kos i bo amor a keda e mesun kos. Sí. Aleluya. E mesun kos. E mesun Dios. Aleluya. Danki Hesus. E mesun Dios. E mesun Dios ayera, awe i mañan. Su promesanan tambe a keda mesun kos. E palabra no a kambia atel aki. E mesun kos. E ta revelá nos kada bes un kos nobo, dependé nos eksperiencia, nos bida, kon nos ta kanando, den ki situashon bo ta, den ki posishon. Pero e palabra a keda mesun kos. E Dios a keda e mesun kos. Su promesanan a keda e mesun kos. Amen. E ora ei mi ke kòrda bo na Efesionan sinku diesnuebe, na Efesionan sinku diesnuebe, einan tambe e palabra ta papia tokante di alabansa. E ta papia tokante di alabansa ku nos, kon nos tin ku alabá Dios. E ta bisa na Efesionan sinku versíkulo diesnuebe, Kanta salmo, himno i kantikanan inspirá pa otro. Kanta i toka pa Señor ku henter boso kurason. Kanta salmo, himno i kantikanan inspirá pa otro. Kanta i toka pa Señor ku henter boso kurason. Atrobe, no ta importá si bo ta bon òf nò, si bo ta bon kantante òf nò, si bo ta kantante profeshonal òf nò. E kantika mester bini for di e profundidat di bo kurason. E kansion mester sali puru for di bo kurason i asina e ta subi manera un holo dushi na e trono di Dios. Anto einan e ora ei e ta kobra bida. Bo alabansa ta yega na Dios su pianan, na su trono, manera un holo dushi, manera un orashon puru. Anto asina Señor ta habri e shelu i baha di su bendishonnan. E orashon ta subi, e bendishonnan ta baha. Amen. Dus e ora ei laga nos tur dia di nobo drenta Dios su portanan ku gradisimentu, drenta su tèmpel ku kantikanan di alabansa, pa nos glorifik'é i bendishoná su nòmber, pasobra su e e Palabra ta bisa nos ku Dios ta bon i su amor ta pa semper i semper. Amen. Gloria na Dios. Mi kier kanta un último kanshon, mi ta bisa un último kanshon pasobra si mi kanta e kanshon aki nan nos bisa ku e kurpa grògi mitar mitar ku mi tin aki awe. Mi ta bai kanta e kantika aki, despues di esaki si mi por kanta mas kantika. M'a saka tur mi djus. Bon, nos tin bai kanta e ora e kantika number sinku, anto despues di esei e ora ei nos ta sigui un tiki mas den e palabra, anto nos ta claustra. Amen. Pero nos ta bai ku kantika number sinku. Esaki tambe ta un kantika ku den mi proseso, manera e palabra ta bisa, den mi proseso mi por a komprondé ku Dios ta Dios. Quiero vivir cerca de ti. Dushi pone e sí. Quiero escuchar los ángeles cantar a una voz. Aleluya, Santo, Santo, Dios poderoso, el gran yo soy. Tú eres digno, no hay otro poderoso, el gran yo soy. Quiero estar cerca de tu corazón, amar tu palabra, escuchar tu voz y ver huesos secos con vida otra vez, cantar a una voz. Aleluya, Santo, Santo, Dios poderoso, el gran yo soy. Tú eres digno, no hay otro poderoso, el gran yo soy. Es el gran yo soy, el gran yo soy. Es el gran yo soy. La tierra tiembla ante él. Los demonios huyen al mencionar el nombre del Rey de Reyes. Ninguna potestad, nada resistirá la presencia y el poder del gran yo soy, el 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 gran yo soy. Aleluya, Santo, Santo, Dios poderoso, el gran yo soy. Tú eres digno, no hay otro poderoso, el gran yo soy. Gran yo soy, gran yo soy, el gran yo soy. La tierra tiembla ante él, los demonios huyen al mencionar el nombre del Rey de Reyes. Ninguna potestad, nada resistirá la presencia y el poder del gran yo soy, el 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 gran yo soy. Aleluya, Santo, Santo, Dios poderoso, el gran yo soy. Tú eres digno, no hay otro poderoso, el gran yo soy, el gran yo soy, el gran yo soy, el gran yo soy. Aleluya, el gran yo soy. E pala, e kantika ta bisa nos, no tin niun hende ku por resistí ora ku bo nombra e nòmber di Kristu Hesus. No tin diabel ku no ta move, demoño ku no ta move, potestat, gobernante, spiritu malu, tur tin ku bai ora ku bo menshoná e nòmber di e Dios, el gran yo soy, esun ku e ta, e ta esun ku e ta, Yahweh. Aleluya, Kristu Hesus. P'esei den nòmber di Kristu Hesus nos ta bini den nos orashonnan. Ora bo manda bo orashon ariba, bo ta bo ta mand'ele den nòmber di Kristu Hesus. Si ta sanashon bo tin mester, den nòmber di Kristu Hesus. Si ta restaurashon bo tin mester, si ta salbashon bo tin mester, tur esakinan bo ta pidi nan den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra el gran Yo Soy, Yahweh, Elohim, Yehova, Kualke nòmber ku bo ke yam'é, Alfa i Omega, e prinsipio i e fin. Dios, E ta esun, e úniko, no tin niun manera E. No tin niun otro Dios. No tin niun Dios ku por bisa ku El a El a wòrdu krusifiká i di tres dia El a resusitá. No tin niun. Tin hopi ku ta wòrdu yamá Dios, pero e Dios Todopoderoso, e Dios omnisiente, omnipotente, e Dios ku a krea mundu i tur kos ku ta pertenesé na dje, e Dios ei, no tin manera e, no tin ku ta kompará kuné. Amèn. E ta e Dios di tur dios, e ta e Dios ariba di tur dios, e ta e Dios ku nos tin ku kere, konfia. Nos tin ku bai serka dje pa risibí di su grasia, di su amor, di su miserikòrdia tur dia di nobo. Awe ta djadumingu, bai serka Dios bisa, Señor, mi ta presentá mi siman bo dilanti, o mi Dios. Mi ta pone tur esakinan den bo man. Si ta un petishon bo tin, un nesesidat bo tin, Señor ta skucha bo orashon. E palabra ta bisa, Buska Dios ku henter bo kurason, i E mes lo permití bo risibié, E mes lo permití bo hañ'é. E ta bisa nos pa pa deleitá bo mes den den Dios, buska bo goso den Señor, i E lo duna bo e deseonan di bo kurason. Señor su plannan pa nos bida ta maravioso, plannan ku speransa di un futuro yen di di un futuro yen di speransa. Señor ta permití asta tur kos obra pa bon pa esun ku ta yamá segun su propósito i i ta stim'El. E ta permití asta e ko malu ei, e ko fout, e ko robes, e stap, e e desapunto, e doló, e kurason kibrá, tur Señor ta permití obra pa bon. Al final di e dia, Dios ta Dios, no tin niun pa kompará kuné. Amèn. Nos ta finalisá awe nochi nos live. Mi kier kòrda bo ku nos ta bai live tur djaluna, djarason i djasabra. Djasabra hopi bia nos ta usa pa alabansa. Awe ta un dia adaptá pasobra mi no a bin live ayera, pero mi a sinti boso falta, nos a bin live awe nochi. E ora ei, mañan ku Dios ke, ocho or djanochi, akinan riba TikTok nos ta reuní un bia mas pa nos por krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Amèn. Un felis anochi, un siman felis yená ku Dios su bondatnan. E ora ei no ta sobra mi nada otro pa bisa bo pa bo sea bendishoná. Ta stima boso. Nos ta topa mañan ku Dios ke. Ocho.